السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متتبعي ومتتبعات قناة مرشدي التربوية. الحصة ديال اليوم إن شاء الله فحنا غادي نخصوها المكون ديال الكونجوغيزون لونيتي ديداكتيك 5 لا سيمين 1. إذا الدرس اليوم في لا كونجوغيزون فهو بعنوان l'impératif présent, les verbes usuels du troisième groupe ou là les verbes pronominaux. Mzian. Alors pour commencer, je lis le texte donné dans la rubrique j'observe et je découvre. À la plage, Jamal dit à ses enfants: mettez vos gilets, allez vous baigner et faites attention aux vagues. إذن عندنا هذا التكست فجمال كيتحدث مع الأطفال ديالو اللي كنشوفوهم هنا في الصورة. Ils sont dans la plage pour se baigner. Alors, qui parle dans ce texte? إذن شكون اللي كيتكلم لنا في هذا le texte هذا؟ Qui parle? La réponse c'est Jamal qui parle dans ce texte. إذن جمال اللي كيتحدث مع الأطفال ديالو. Et à qui? مع من كيتحدث جمال؟ Donc à ses enfants. Jamal parle à ses enfants. Très bien. Deuxième question. Quels sont les verbes conjugués dans le texte? إذا شنو هما les verbes اللي conjugués عندنا هنا في le texte؟ إذا لاحظوا معايا. عندنا الأول ها هو دي، mettez, allez et faites. إذا هادو هما les verbes conjugués. إذا هما اللي غنكتبوا دي، mettez, allez et faites. Très bien. قالوا لنا. Troisième question. À quel groupe ces verbes appartiennent-ils? إذن هاد les verbes هادو بربعة اللي استخرجناهم ce sont des verbes de quel groupe? إذن ce sont des verbes du troisième groupe. إذن هادو بربعة ce sont des verbes du troisième groupe. لاحظوا معايا دي c'est le verbe dire, mettez c'est le verbe mettre, aller c'est le verbe aller واخا عنده er c'est un verbe du troisième groupe. هذا هو الوحيد. Faites c'est le verbe faire. Très bien. On passe maintenant à la rubrique je manipule et je réfléchis. Alors, qu'est-ce qu'on nous a demandé de faire? Souligne les verbes conjugués dans les phrases dites par Jamal. إذا غنطرقوا على les verbes اللي قالهم جمال. إذا غناخذوا غير هادو اللي ما بين entre guillemets. إذا le premier verbe عندنا شكون هو؟ mettez. C'est le verbe mettez. أيضا عندنا le verbe aller. Le verbe aller. Et finalement le verbe faire. Faites. إذن ce sont les verbes dits par Jamal. Très bien. قالوا لنا ces verbes sont-ils précédés de pronoms personnels sujet؟ إذن لاحظوا معايا واش هاد les verbes هادو faites, allez et mettez واش جا قبل منهم un pronom personnel؟ Les pronoms personnels كيف ما كنعرفوا هما je, tu, il, ne, nous, vous, il avec s. Donc هادو راه ما كاينش قبلتهم كاع قبل منهم ما كاينش قبل منهم un pronom personnel. Donc la réponse اللي غادي نقولوا non. Ils ne sont pas précédés par un pronom personnel. Troisième question. À quelle personne chacun de ces verbes est-il conjugué? إذا مع اش من personnes conjuguées هادو؟ إذا بالنسبة لميتي إذا هادو راهم conjugués مع vous. Donc راه هي la deuxième personne du pluriel. Allez راه حتى هي EZ donc elle est conjuguée avec la deuxième personne du pluriel. Faites راه حتى هي كنقولوا vous faites. Donc tous ces verbes sont conjugués إذا غنقولوا à la deuxième personne du pluriel. إذا يكون هذا هو الجواب. هاد les verbes هادو كاملين sont conjugués à la deuxième personne du pluriel. Très bien. Complète la conjugaison des verbes suivants à l'impératif présent. إذا l'impératif هو واحد لو طون سبيسيال بارتيكولير كما كنقولوا. علاش؟ لأن في l'impératif كنكونجوغيو لو فيرب غير مع 3 بيرسون فقط. اللي هي la deuxième personne ديال singulier اللي هي tu. La première personne du pluriel اللي هي nous و la deuxième personne du pluriel اللي هي vous. ولكن كيف ما لاحظتوا راه ما كنكتبوهمش. صايي اذا ما كنكونجوغيش مع جو مع il ومع il باس نو غير مع tu nous vous. ولكن ما كنكتبوهمش قبل لو فيرب يعني كنكتبوا لو فيرب بوحدو. لا تيرمينيزون ديال لي فيرب راه كتكون بحال البريزون د لانديكاتيف كيف ما كنكونجوغيوهم في البريزون د لانديكاتيف كنكونجوغيوهم في لامبيراتيف بريزون. غير كيف ما قلنا الفرق الوحيد اننا ما كنكتبوش لي برونوم بيرسونيل قبل لي فيرب. اذا غنجيو لهنا عطاونا لو فيرب revenir revient دونك مع نو شنو كنقولوا نو revenons. اذا حنا غنكتبوا غير revenons وما نكتبوش البرونوم بيرسونيل. revenez لاحظتوا اذا حتى في البريزون د لانديكاتيف راه هكا كنكونجوغيوهم غير كان في البريزون د لانديكاتيف كنديروا vous ولا nous ولا tu. هنا ما كنكتبوهمش. alors se rendre هذا c'est un verbe pronominal. إذا حتى هذا البرونون راه كيتبدل. إذا rends-toi
rendons-nous, rendons-nous, rendez-vous. Maintenant, il y a une conjugaison du verbe pronominal. Se tenir, c'est un verbe pronominal. Quand on dit tiens-toi, tenons-nous, tenez-vous. Très bien. إذا بالنسبة للكونجوغاسيون كيف ما كتلاحظوا بالنسبة لي فيرب برونومينال هذاك لو برونون ريفليشي سو شنو كيولي لي؟ كيولي لي توا مع لا دوزيام بيرسون ديال سينغولي وكيولي لي نو مع لا بروميير بيرسون ديال بلوريال وكيولي لي فو مع لا دوزيام بيرسون ديال بلوريال. ولكن واحد الملاحظة مهمة جدا هو أنهم لاحظوا أنهم كيتكتبوا من مور لو فيرب دائما كيجيوني من مور لو فيرب في لو مود امبيراتيف. لاحظنا في لو مود انديكاتيف لا كيكونوا هما سابقين لو فيرب ولكن في لو مود امبيراتيف كيجيو من مور لو فيرب. اذا هذه واحد الملاحظه اللي هي مهمه نركزوا عليها. Très bien, on passe maintenant à la rubrique je retiens. إذا le présent de l'impératif est utilisé pour exprimer un ordre. إذا هذه واحد المعلومه مهمه. فوقاش كنستعملوا لو بريزون د لامبيراتيف؟ كنستعملوه باش نعبروا مثلا على ان اوردر واحد الامر او لا ان كونساي نصيحه. فاذا فاش كنبغي نعطي امر او لا كنعطي نصيحه فانا كنستعمل لامبيراتيف. اون بريير يعني واحد الطلب ولا اون انترديكسيون واحد المنع يعني ملي كنبغي نمنع شي حاجه. دونك هادو الحالات بربعه اللي كنستعمل فيهم لو مود امبيراتيف. Au présent de l'impératif, les verbes ne se conjuguent qu'à la deuxième personne du singulier et aux première et deuxième personne du pluriel sans pronom personnel sujet. إذن هذه راه قلناها هو أن في le mode impératif وفي l'impératif présent les verbes راه tous les verbes premier groupe deuxième groupe troisième groupe وحتى les verbes pronominaux كنكونجيغوهم غير في ثلاثة les pronoms personnels. La deuxième personne du singulier اللي هي tu, la première personne du pluriel اللي هي nous و la deuxième personne du pluriel اللي هي vous. زائد ان هاد لي برونوم بيرسونيل اللي حنا قلنا tu و nous و vous راه حنا ما كنكتبوهمش. لاحظنا؟ Alors, pour les verbes pronominaux conjugués au présent de l'impératif, les pronoms réfléchis se placent après les verbes. إذا هذه الملاحظة اللي قلنا. بالنسبة لي verbes pronominaux. Les verbes pronominaux قلنا هما كيبداو بالبرونون réfléchi se. إذا بالنسبة لهادو فاش كنكونجوغيهم في لامبيراتيف هذاك لو برونون كيولي هو من مور لو فيرب ما كيجيش قبل لو فيرب. كيولي من مور لو فيرب. إذا عطاونا هنا دي زيكزامبل دو كيلكو فيرب كونجوغي à l'impératif فيرب ديال الترويزيام جروب زائد كيلكو فيرب برونومينو. نشوفوهم بالنسبة لو فيرب الي شنو كنقولوا فا الون الي. هنا غنديروا واحد الملاحظة بسيطة بالنسبة للفا لو فيرب الي في البريزون كنقولوا tu vas عندها اس في الاخر ولكن في لامبيراتيف ما كنديرولاش اس. دونك فا الون الي. إذا هادو بجوج راه بحال البريزون د لانديكاتيف. بالنسبة لو فيرب فير fait faisons faites. بالنسبة ل venir viens venons venez. بالنسبة ل être sois soyons soyez. إذا هذا الكونجوغيزون ديال être في l'impératif. se souvenir هذا verbe pronominal. souviens-toi لاحظوا معايا هاد se كتولي toi. souvenons nous souvenez vous. شوفوا البلاصة ديالهم كتجي من مور لو فيرب. Se servir, sers-toi. Servons-nous, servez-vous.